Eh, lamo na lere tibo lai. Mati lah nyah, den ansua-ansua lalu ndak dapek jatah nanti. Manis. Buah naga. Hei. Ado yang baru ka makan buah naga, tibo. Mah? Ko bisa untuak manolong vitalitas ang mah makan buah naga kan? Vitalitas aga. Jadi nan caciang tu baco nago ka makan ko. Leh, nan apo, nan masam? Masam-masam saketek lulu sajo lah. Dia caciang tu nak jadi nago lah, nyo nak. Hah? Itu ado pakak-pakak badang. Den tadi ma bapo Pak Jorong? Dia kamari nyo, cek. Oke, sia? Pak Jorong. Indak, den tadi manelpon Pak Jorong, encak keceknyo lai ka kamari, cek dia. Nah, awak tunggu lah kat tu lu. Roti ko lah den nasiang lu, gua. Roti pandan coklat. Ko bangang ko? Ado pesta dah, wah? Ndak ado pesta dah, tapi awak ka bincang-bincang malam. Ah, tu nyo. Weh. Pak Jorong. Panjang umua Pak Jorong ni, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, iki Pak Jorong. Oh, dari ma, Jorong? Lai dari tadi, ya. Sobok tadi, ya, tu kan taputa, takana den janji, ya. Ang dari ma tu, ah? Wah, den taputa jak tadi, tapi den takana den bajanji jo ang, gitu, ha. Tu den suang mari lai. Nah, makanlah, Meng. Makanlah, Pak Jorong. Nyo batua-batua lah, Pak Jorong, lai. Ndak, den tadi sore dah. Oh, apo samo Pak Jorong ko janji tadi. Ha, den janji jinyo di yang, ha, teleponnyo. Dih, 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 dih. Wata-wata malam, ah, ini Pak Jorong. Ah, nak kedutan. Ya, malam Jumat bisa, malam Senin bisa, malam Kamis bisa. Ah, malam tahun baru lah. Ah, tu isuak nak kini dah. Ah, iyo itulah tibo, malam tahun baru salah. Ya, deh, ha. Jadi, rencana Pak Jorong untuak pai tahun baru bisuak? Kok tahun baru, kok awak saumua-umua awak mereko, kok pilihan takantuak di rumah, eh? Meng, ha? Yang tanyo nyo. Eh, lah sudah cek pertanyaan, ang cecak, cak. Jorong, rencana tahun baru? Tahun baru di rumah senyo. Takantuak di rumah. Lo pe malala, cek pe tahun, pendek hoi. Ah, kapo sih, wah? Ah, acara tahun baru. Kalau mandaki ndak mungkin, ndak. Lah, ya? Lai. Lai, Pak. Lai. Babayu guno dia. Mandaki ki Sileh, mandaki yo, sinan arah ma? Cak Happy. Happy dah, yang. Itu nak dah kau, ya. Eh, sadangkan lah jalan mandata, saya lah sasak ngok mandaki tu ka kampung. Iya, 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 iya. Ndak takana umua, punyo kato mudonyo lai, Pak Jorong. Ah, kini awak mawawancarai Pak Jorong, guys. Mawawancarai kisah-kisah Pak Jorong, mulai dari kaciak sampai kini, lika-lika hidup Pak Jorong, mulai dari kaciak sampai kini. Ah, ndak tu. Si Ges tu mah, ndak ado nampak den si Ges tadi. Tu si Ges ah. Oi. Halo, Ges. Halo, Ges. Ah. Halo, Ges. Jadi, Pak Jorong dulu tamatan lagi ni kah? Tamaknyo, tamak SD, tamak a ni kah? SMA, tamak, lah. SMA, SMP, lah. SMP, SMP. Ndak, mulai dari SMP lah, menengah, menengah. Oh, menengah. Ya, wah, katu mulai-mulai remaja. Ah, iyo. Kok nak bacarito, encak dari pertamo, nak. Iyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Kok samaso itu, sakolah TK lah ado di kampuang, di kota. Jadi, awak langsuang sajo masuak sakolah SD sakali. Masuak SD. Iyo, waktu zaman-zaman dulu TK, tapi untuak urang kelas atas, kan? Ha, iyo. Ha. Kalau seandainyo tibo di kami tu, di kampuang tu, kok nak pai sakolah TK tu ka Solok, pai ka bawah. Ka Solok. Ka bawah, yo. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Kampuang awak pi di ateh, di Koto Ilalang namonyo, kan? Jadi kok SD dulu tahun 90, di SD 25 di Koto Ilalang namo. Oh, di ateh ko, di Koto Ilalang, yo? Yo, SD 25. Oh, jadi, guys, Pak Jorong ko aslinyo Koto Ilalang. Koto Ilalang. Koto Ilalang tu iko ah. Oh, pemandangannyo, suasananyo, iyo, acok, yang para-para kreator yang untuak komedi, untuak apo, acok syuting di ateh tu. Di Koto Ilalang. Ha, banyak. Tamasuak Kusuk, kan? Yo, Kusuk, Cimeng. Ah, yo, yo, yo. Cimeng pertamo kali di ma syuting tu? Ndak Koto Ilalang, nak? Oh, ndak, ndak. Di apo nah, di Sasuduk nah. Oh, Sasuduk. Ah, tu lanjuik, Bajorang. Dah tu, tamat SD, pai sekolah sabanta, ka apo, sabanta nyo. Ka pesantren. Eh, pernah lo Jorang pesantren, kan? Pesantren di Jauh namonyo. Oh, oh, Jauh, Padang Panjang lah. Kampuang, kampuang urang rumah, si Cimeng tu mah. Nan kecek urang Jauh tu Padang Panjang, tapi kok kecek awak Jauh tu, tu nyo tanah datar, lah. Tanah datar lah, iyo, iyo, iyo. Tapi dakek jo Padang Panjang. Dakek ka Padang Panjang. Ah, sudah tu awak sekolah di STM. STM 2, STM 2 Solok, STM Pampalo, carang, ha. Kalau dulu, guys, dulu namonyo STM. STM. Ndak tahu-tahu ge urang dulu SMK. Kalau SMK tu dulu SMK 1, ah, tu yo. Ndak, SMEA, SMEA. Ah, iyo, iyo, SMEA nah. Dulu mah ado SMK ndak? Yo, den lelo, den dah dulu STM ni lumayan sibuk tak menentu. Iyo, ndak tantu sayo ka marah ado, ndak paralu pai. Kalau tamat STM, 2003 nah. Ah, 2003, guys. 2003 awak tamat STM. Iyo, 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 iyo. Jurusan bangunan. Jadi, kok ado kawan-kawan, ma nan sekolah STM dulu, STM negeri, STM Pangkolo, carang tu, ah, ma nan salokal jo awak, ah, urang maimbau awak dulu Robi Kiper sajo. Iyo, Robi Kiper. Robi Kiper, ah, tu kawan-kawan STM tu nah, itu. Kabanyo, Pak Jorong, dulu waktu mudo-mudo mirip Buffon kecek urang. Buffon. Kah baju dah pakai kini ko. Oh, iyo, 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 iyo. Buffon tu sia kah? Si Buffon, anak-anak urang Tolaweh teh tu, ah. Nan manggaliak talua asin? Eh, indak. Tu? Pemain bola, pemain bola. Oh, pemain bola. Oh, kiper Juventus, nya. Dulu. Yo, dulu. Dia tu main bola. Pas pernah tu kecek urang kiper Itali. Ya, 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 ya. Kok kiper Juventus, tapi nyo pernah main di Parma. Ya, nah, di Parma, ya, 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 ya. Tapi nak, guys, kalau dicigok fotonyo, Pak Jorong ko dulu nan kecek urang mirip-mirip Ariel lagi, nah. Ah, cubo lah balagu sikit, Pak Jorong. Ariel Noah, Ariel Peter Pan kah? Ariel Noah. Kan lain nak, nan Ariel KW dah? Ndak, ndak. Aduh, kan Parto, Ariel KW sia? Parto, dah. Parto. Banyak, banyak, banyak. Banyak. Jadi, guys, kalau yang Pak Jorong ko dulu, untuak di Kota Solok, ah, inyolah kiper yang lumayan lah, yang levelnyo lai apo lah, gitu. Ah, apo lai, acok main dulu ka Padang Panjang, yo pokok ka kalua kah, sampai ka Pasaman, ah, indak tu, Pak Jorong? Ya. Kota Kariang, saya anggap cuma saya duduk di kedai kopi nya. Iko kelasangan ah. Taher. Taher, agak-agak ancak lah bunyi, Taher. Taher. Taher kopi. Taher. Ah, wih, Taher lah. Kau lah mantiak-tiak podcast apo ni, mantiak ni. Oke, oke, Taher. Lah, kasih banyak, Taher. Kasih banyak, Taher. Kasih, Taher. Eh, ambiak salah. Ambiak salah. Taher ka satu podcast nak. Ka ditanyo lo lika-liku kehidupan Taher nak. Ha, tu, tu. Ah, merusak citra Vespa sia nah, masak lah gua. Iya. Eh, minum, minum, Jorong. Minum dulu, Pak Jorong. Minum dulu. Ko Toyota Kariang tu, ya. Deh, yo lamak. Sabana lamak. Ah, tunggu sabanta, pai apo sabanta. Sabanta, Jorong. Kama nyo lah. Pangana payah takok. Talingo se masih dikecek kini nah, lai lo kecek nah. Ha, lah siap kan santai, ya. Karayi ni. Ko lai buliah makan ado kutu ko ndak? Lai, lai, lai. Tahu lah nak. Nah, tahu ado bawang, apa, bakwan. Bakwan. Bakwan anguih. Ah, roti. Ko guys, nah, ko namo bakwan angus. Ko taheri biak nah, guys. Eksperimen lah, guys. Ah, baliak ka carito tadi, Pak Jorong, sambil makan. Iyo, sambil makan. Jadi, Pak Jorong. Den kalau makan ko, den ndak tahu urang lah. Ya. Den. Barang lah. Jadi, oh, katiko Pak Jorong acok-acok main-main bola lu, Pak Jorong. Ah, prestasi Pak Jorong yang paliang tinggi Pak Jorong capai tu ah. Kok prestasi kalau awak di siko ko paliang dari awal marintis kok dulu dak ado SSB. Oh iyo, dulu iyo. Awak SSB tu untuk urang kelas atas ndak? Nah. Awak se mulai main bola dulu di kampuang, ayo bakat alam se nyo. Partamo nak jadi kiper tu. Jadi latihan urang gaek-gaek tu kan. Tagak di gawang siko kiper surang. Di gawang di ujuang ni tu lalang di dakek kuburan ni ndak ado se kiper. Iyo, iyo. Urang kiper sinan nah, cek tu. Nan main katiko tu, tu apak-apak, mamak-mamak kan. Nah, sinan lah mulai. Oh, jadi, iyo, jadilah masuak STM lah. Tahun 2000 lah mulai ikut-ikut kompetisi-kompetisi resmi ya, PSSI di Asprov kan. Dulu Liga Remaja. Siap tu, dulu Porda namo nah. Porda, ya. Kalau dulu Porda, kini kan Porprov ya, namo jarang nak. Di tahun 2002 awak partamo ikut Porda tu. 2002? Yo, Porda tuan rumah di Pesisir Selatan. Oh, pesisir ko. Oh, apo Indra Sjafri ndak? Kampuang Indra Sjafri. Kampuang baliau. Jadi, kebetulan awak main masuak Persikas Kabupaten Solok. Persikas Kabupaten Solok. Berarti Pak Jero indak di kota, bro? Oh, Persikas dulu, awalnya. Awal, awal. Cuman di tahun 2000 pas masuak STM tu, urang antar SMA katiko tu, antar SMA tahun 2000, baru sabulan ndak salah STM tu, tahun 2000 tu. Jadi ikutlah STM ko antar SMA se-Kota Solok. Kebetulan alhamdulillah juara kami kan. Dari antar SMA tu lah dipantau pemain-pemain antar SMA tu masuak ka dalam satu tim namonyo Persis Solok. Oh, Persis Solok, ya, ya, Persis Solok. Jadi katiko tu kami rutin latihannyo, buliah kecek satiok hari kami latihan tu sampai hari Jumat, Sabtu Minggu libur. Jadi namonyo rasaki kan, pas Porda 2002 tu ikut seleksi di Persis Solok, ndak tembus, lari ka Persikas Kabupaten. Alhamdulillah masuak kan. Nah, walaupun katiko tu kelas 2 STM tu nah. Kelas 2 ya? Kelas 2 STM. Berarti mudo Pak Jorong ndak? Tahun 2002 umur sapo nah? Umur 18. 18, iyo, iyo, iyo. Tapi di STM dulu tu yo mudo. Kok kini lah umur 39, umur 40 lah. Iyo dah. Ah, tu Pak Jorong. Juara tigo dapek medali perunggu kami waktu Porda 2002 tu. Oh, waktu di pesisir tu. Pesisir tu ya? Tingkat provinsi tu, Pak Jorong. Kalau Porda tu ko se-Sumbar. Antar kota kabupaten se-Sumatera Barat. Oh, se-Sumbar, iyo, iyo. Ah, itu. Ah, tu selanjutnyo, Pak Jorong, ado main di liga atau apo? Mulai masih lamo lai. 2004 Porda di Kabupaten Solok. Tuan rumahnyo Kabupaten Solok. Oh, tuan rumah Kabupaten Solok. Jadi awak Oh, Pak Jorong masuak ka Persikas ko ndak? Ndak, pindah ka apo? Ka Persis. Oh, ka Persis. Baliak ka Persis, ka Kota Solok. Iyo, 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 iyo. Alhamdulillah, dapek medali ameh waktu tu. Oh, ameh Pak Jorong waktu tu, eh? Ameh, yo. Oh, iyo, iyo, iyo. 2006 waktu Porda bersama Sawahlunto Siunjuang tuan rumah. Awak masuak Padang Panjang, PSPP Padang Panjang. Sampai lapan besar kami nyo. Lapan besar, siap tu ndak ado lai dek Porda bateh umua kan. Iyo, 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 iyo. Tu, lah abih sampai di situ. Siap tu, tapi lah ado, dulu ado divisi 3 namonyo ko, sampai regional, sampai ka Siantar, sampai Lhokseumawe main. Woi, ko antar Sumatera Pak Jorong tu? Yo. Tapi 2008 sempat ikut seleksi bola ka Pulau Jawa. Yo, mungkin katiko tu dek awak alun ado HP, kamera, jadi ndak ado bukti bana kan. Cuman ado sabagian-bagian kawan-kawan yang tahu baa perjuangan awak pai ka situ. Ya, alhamdulillah lah itu lah. 2 tahun labiah di situ, mungkin rasaki ndak ado di situ ya. Baliak ka Solok liak. Jadi lah mulai awak aktivitas di Solok liak. Ikut-ikut tarkam, gabuang samo kawan-kawan lamo liak kan. Kaba, Pak Jorong? Wakatu Pak Jorong seleksi di Jawa tu, kabanyo Pak Jorong inyo incar bana dek, apo? Ya. Udek cewek-cewek, apo? Iyo, apo carito tu? Ariel, tapi Ariel. Iyo kan itulah. Dulu rambuik panjang. Kalau main bola tu bakabek. Ha, kecek urang baso-baso urang lah, mirip iko, mirip iko, caknyo kan. Ado katiko tu kiper Persija takana dek Kamaruk namonyo. Oh iyo, Kamaruk, panjang rambuik. Kan. Ni kecek awak pai seleksi kinian. Ko ndak Kamaruk ko? Yo, wak, tapi wak nan pamaruknyo, cak wak kan. Oh, yang pamaruk, eh? Iyo, wak nan pamaruknyo mah, cak wak kan. Ah, kecek nah. Ni, oh, urang ma, urang ma, bahaso Jawanyo kan. Oh, berarti ko di, oh, apo se? Di, cak kan. Oh, di apo se samo bahaso Minang, eh? Ah, iyo, iyo. Urang ma, caknyo. Awak urang Solok, urang Minang, cak. Ndak picayo itu. Oh, ndak picayo itu. Nah, iyo. Ah, tu ndak picayo. Di ma, di ma, cak. Di Koto Ilalang, cak. Koto Ilalang ko di ma, di Balando, cak. Di Koto Ilalang, cak. Oh, itu ya. Ndak picayo yo, Jang. Mungkin awak tampang-tampang awak bantuak urang apo, mungkin nak bantuak urang anu ko, bantuak urang Maroko. Oh iyo, Maroko. Iyo. Eh, tahu arti Maroko? Ah? Muaro Labuah Koto Ilalang. Oh, Muaro Labuah Koto Ilalang. Ha. Iyo, iyo. Jadi, apak awak urang Muaro Labuah, amak urang Koto Ilalang. Oh, berarti ado campuran lah. Betul. Berarti tibo ka Maroko. Ha. Kalau itu geser Turki lah tu, nak. Turki. Iyo. Ko ndak ado turunan Turki doh. Ndak. Kalau Turki ko kan turunan Kinari, nak. Iyo, Kinari. Ko lah siko. Oh, ko Simpang Biyung. Simpang Biyung. Abuak sama tu abuak urang Turki, yo. Iyo. Ah, jadi, kisah Pak Jorong, suka duka Pak Jorong, katiko pai seleksi di apo tu, di Jawa? Yo, banyak lah. Namonyo urang kampuang pai ka tampek nan rami, yo. Kadang mode ndak dianggap awak raso tu. Namonyo awak seleksi bola, awak ko urang Sumatera Barat ko, awak seleksi bola ka Jawa. Jadi seakan-akan awak ndak dinilai mode apo doh, ndak mode urang lokal gitu. Yo, lokal, eh. Jadi, nyo manganggap awak, nyo manganggap awak ko urang lua gitu kan. Nah, di situlah kelemahannyo sepak bola awak. Ah, itu ciek lah kurang Pak Jorong, katu tu raso awak mah. Ordal, orang dalam. Yo, bisa juo. Tu ciek lai, Pak Jorong. Salamo di Jawa, Pak Jorong, a yang Pak Jorong paliang Pak Jorong takuikan? Ha, tu. Kok awak takuik, otomatis pasti namonyo awak di rantau tu, awak pasti maninggaan urang gaek dah, ah, iyo, iyo, iyo. Yo, adiak-adiak, dunsanak sado yo. Jadi, katiko di rantau tu, iyolah, mandanga-danga info baa keadaan urang gaek di kampuang tu, itu yang ndak siap awak raso. Itu pun mungkin bagi perantau-perantau kasadonyo, mungkin itulah hal yang lumrah mungkin, iyo, iyo. Segala sesuatu kalau seandai mandanga kaba di kampuang ko, pasti, ah, itulah. Agak bergetar jantung deknya. Oh, berarti tu mangkonyo Pak Jorong baliak dek gitu. Kan kalau seandainyo baliak tu, yo memang dek gara-gara sesuatu hal mungkin, yo mungkin ndak rasaki awak, awak cubo seleksi bola di Jawa tu, kalau seandai dipertahankan di situ, kayak di awak. Iyo, iyo, iyo. Ah, lebih baik lah awak di kampuang, awak carilah suasana baru dekan, nan ka dikakok karajo kan. Den, ma ndak ado ang tanyo pajak se den duduak siko jadi, ah. Dah. Den. Iyo, pi, pi, Mbak. Oh, anak Pak Jorong. Iyo, iyo, iyo. Ah. Iyo kan? Kini, oh, kisah Pak Jorong, kisah Pak Jorong di Jawa, nah, mengah. Ah, masuak kisah Pak Jorong, ah. Pak Jorong ko patang ko, ndak salah konten kreator nak. Ah, iyo itu ka ditanyo. Jadi, baa kisah Pak Jorong tentang, mengenai konten kreator Pak Jorong? Ya, baa awal mulanya Awal mulanya Pak Jorong merintis. Kalau mungkin istilahnyo bakecek urang nak awak urang Minang ko mungkin terlalu banyak seni mungkin nak, ah. Iyo, iyo, iyo. Kok tibo di awak sona, baa lah namo awak carito tu. Yo, mangalir se tu, ah. Mancaliak suasana, keadaan katiko tu sadang rancak-rancak bana lah konten kreator carito-carito lawak-lawak Minang ko, gitu kan. Ah, kebetulan pelaku-pelakunyo ndak lah urang-urang jauah, ado kawan-kawan dakek awak tu namonyo. Iyo, iyo, iyo. Ado si Kalek, Kalek kawan samo main bola di STM tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, si Panjul, kawan samo sekolah bana di STM. Berarti Kalek samo Panjul tu, samo sekolah jo Pak Jorong ko? Ah, samo sekolah kami di STM dulu. Cuman kalau Kalek nyo di ateh awak satahun. Oh, Kalek di ateh satahun, yo? Iyo, nyo di ateh awak satahun. Kalau Panjul samo? Samo jo awak, yo. Salokal kah? Salokal ndak ado, cuman kami beda jurusan dulu. Oh, beda jurusan. Samo-samo bangunan, cuman nyo di kayunyo. Oh, di kayunyo. Yo, kalau di awak tibo di KB-nyo bangunannyo kan. Jadi kalau kayu ko istilahnyo mungkin larinyo ka apo mah? Kusen. Kusen, pintu, anu mah ko. Kurisi, perabot. Perabot apo ko? Perabot ya. Ah, tu, Pak Jorong. Jadi, katiko tu sia-sia apo, Pak Jorong? Personil Pak Jorong. Ha. Kalau awalnyo bana awak mulai tajun ka dunia ko, gadang jaso Panjul ka awak. Tahu kok gadang jaso Panjul? Yo. Jadi awak bakawan, jadi awak niat pingin mambuek tu kan, awak undang lah dulu. Awalnyo awak sekedar bacarito, awak rekamnyo, awak duduak jo nyo minum teh talua, makan nasi, bacarito-carito. Yo, istilahnyo namo kawan samo gadang, yo. Iyo, iyo, iyo. Bacarito galak-galak kan, carito galak-galak, awak cubolah mamasuakan ka YouTube awak katiko tu kan. Alhamdulillah, rancak, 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 rancak. Kebetulan katiko tu nyo ado di satu grup, namo grup YouTube mungkin urang lah tahu sebagian ya. Di situ adolah batamulah samo kawan-kawan yang lain gitu kan. Dari situlah awak merintis. Awak ajaklah urang tu syuting di kampuang awak di Koto Lalang, awak caliak baa caronyo syuting, baa caronyo adegan kan. Oh, itu Secaro ndak langsung awak baraja kan, baraja. Jadi inisiatif lah awak mancubo, awak cubo dulu nyo cak kan. Mudah-mudahan lai ditarimo dek urang cak kan. Tu. Jadi, katiko grup si Panjul syuting di ateh, Pak Jorong langsung masuak ko ndak? Mancubo se? Mancaliak, cuman ado beberapa adegan katiko nyo syuting tu masuak dalam, dalamnyo. Satu ya, ya, ya. Ado masuak sabanta kan. Di situ awak pelajari beko caro maeditnyo tu, iyo baraja jauah tu. Lamo baraja tu caro maeditnyo. Oh, caro maedit. Di situlah. Maedit ko Pak Jorong barajanyo khusus atau otodidak ah? Otodidak. Otodidak ya? Otodidak. Otodidak, Pak Jorong? Otodidak ko baa? Otodidak baraja sorang. Ah, iyo, otodidak. Baraja ciek YouTube, baraja lo awak. Eh, ndak. Kok nan awak sabana kok sekolah, ndak lah cadiak-cadiak bana ni nak ah. Namo ko? Bana kecek si Panjul, istilah Panjul lah, kapalo kacik lunau sisi tu, ha. Ah, iyo, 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 iyo. Acok tampeh ka tonggak gawang, ha. Iyo, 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 iyo. Apo lai mamakai-makai komputer, makai laptop tu ndak pandai ciek alah deh. Ha, tapi dek maedit, yo sekedar maedit tu se bisa baraja mambukak laptop, kok nak suruah-suruah ka kok lain ndak pandai lah. Oh, ndak pandai deh, ya? Ha, di awak baraja, ado baraja ko baa caronyo, nyo tunjuak se model tu, awak cubo se sorang model tu se nyo. Oh, itu. Iyo. Pak Jorong ko lai lunau sinak. Den nyo kato ni urang kosong. Kosong, eh? Kosong ni, ndak iyo sabana kosong, cek. Ah, jadi personil Pak Jorong katiko tagak tu apo sia-sia se tu personil, eh? Pertamo awak mulai tagak, awak bacarito-carito tentang carito-carito lucu se pertamo dulu samo si Sutan namonyo. Oh, Sutan. Sutan, ha, duduak sabanta se pai ka rumahnyo, rumahnyo tapi tayi rancak lah suasana kan. Ha, di Sutan carito-carito, ha, ndak lamo siap tu, basobok wak samo Susi namonyo. Susi. Susi, ya, kini namo kerennyo Etek Lasuh. Oh, Etek Lasuh, ya? Ha, namo keren. Susi Etek Lasuh tu. Susi namonyo. Guys, baru tahu bana ko, guys, ah. Dulu awal-awal syuting, namonyo Susi, babian Susi. Susi. Ha, ya. Tapi setelah lah mulai naiak namonyo, ya carilah namo panggung istilah kan. Iya, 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 iya. Namo panggung. Nah, itu, ha, tu mulai wak sobok jo Pak Ji Pakak. Oh, Rozano. Iya, iya, Rozano, Rozano. Namo Pixen tu. Yo. Honda den rusak ah, cek nyo. Ah, iya, iya, iya. Ah, siap, guys. Siap tu ado Mak Uncu namonyo. Uncu, ya? Uncu tu ado Oka. Oka, ya. Pokoknyo ado sekitaran bara urang kami gitu. Balimo. Bara anam urang. Bara anam. Oka. Yang ni lah yang tu dah. Iyo, nak. Jadi, katiko tu wak masih di balakang layar se banyaknyo. Atur carito, ari ko ko wak syuting. Ha, ko caritonyo ko, ha. Kami ndak mungkin dek gaek-gaek nak, ah. Jadi, kalau syuting tu ndak pandai pakai-pakai teks, pakai apo tu lah. Basabuik sajo, ah, judul filem kini. Ha, itu ah. Tu langsuang se babaco sakali nah. Tabaok di angok se. Oh, itu. Ha, dia. Berarti yo, nan kecek urang mengalir seperti air. Ha, itu ndak? Yo. Minyak lah. Minyak. Apa tu minyak? Ni minyak nan mangalir. Ya, beko lah baka, ba dia. Eh, nak aia urang lah pakai aia PDAM. Oh, iyolah. Lah langsuang kabak nak. Eh, yo, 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 minum je. Mak tak nak. Yalah, mak tak. Roti dulu, Pak Joro. Lah, aku roti dulu lah. Jadi, Pak Joro, ndak, Pak, sambil makan tu, Pak Joro. Itu je tadi nak ambiak lu. Ndak, Pak, sambil makan, Pak Joro. Jadi, Pak Joro, oh, kan alah terbentuk limo, kan? Grup, personil. Eh, anam limo. Anam je, Wak. Cuman awak banyak balakang layar. Yo, gitu, jadi Pak Joro kan di balakang layar. Yo. Jadi, awal mulonyo namo Pak Jorong ko baa kisahnyo ko, Pak Jorong? Kisahnyo. Kisah di kok sampai Pak Jorong tampil tu, lansuang dapek, anu tu namo Pak Jorong gitu. Mungkin dengan seiring berjalannya waktu nak main ah. Kami namo grup awak kan Salimado namo iko. Iyo, iyo. Salimado ko awal mulai tagak 2019, jauah sabalum corona tibo mah. Jadi, sambia bajalannyo waktu, kawan baperan, jadi awak bapikia juo kan. Kalau seandainyo di balakang layar awak taruih juo kan. Tu ka model iko sajo sampai gaeknyo tu kan. Iyo, iyo. Kan iko lah istilahnyo. Nan sabana awak malu ko. Awak kok nak sato lah awak malu. Malu kan. Nah, cuman bapikia-pikia awak nak ah. Ko yang si Lasuh iko perannyo, iko tipenyo ko. Yang si Pak Haji Lozano model iko lah tipenyo ko, iko perannyo ko. Ah, si Sutan iko lah, Mak Uncu iko lah, Oka model iko lah. Jadi dari sekian banyak peran tu lah, wak carilah. Jangok ilang lai. Padeh, Jang. Yolah, ado makan tiok padeh. Lah tu, Jang, lanjut, Jang. Wak carilah peran ma yang kiro-kiro kosong di antaro peran-peran yang ado tu kan. Jadi, sambia baiyo-iyo jo kawan-kawan, eh. Atau baa, sato baa, cek kan. Ah, jadi iko, jadi, ah, ndak lah, Pak, rancak, cek kan. Nah, mulailah di situ tu namo Pak Jorong tu muncul. Namo Pak Jorong, ya. Ya. Alhamdulillah lah. Lai, apo kan, diterimo dek urang. Eh, nak duduak di situ, sabar tu deh, nak paruik tu kadang, ya. Jadi, itu makonyo itu, lai lah diterimo di dunia kreator, tapi bukan ndak, ah. Mudah-mudahan lai diterimo lah. Jadi, pas pertamo wak mulai syuting tu, ndak, lah kalua filem wak di apo tu, ah. Malu awak nonton mancaliak awak. Malu kan, nah. Raso-raso baa awak tu. Raso-raso baa, kadang raso-raso jadi beban kawan-kawan nak raso di sinan tu, ya. Ndak lah tu, Pak Jorong. Ah, tapi seiring berjalannya waktu, yo, dijalani, dinikmati, disyukuri, ya, yo, Mang. Alhamdulillah, gitu. Jadi, itulah, guys, kisah Pak Jorong, baa ko sampai Pak Jorong ko lakek namonyo Pak Jorong. Ha, itulah kisahnyo, guys. Guys, nyo roti. Ni, guys, roti, guys. Nago ado, guys. Jadi, kini, kegiatan Pak Jorong ni. Eh, buah naga yang membuat cacingmu jadi naga. Kalau kegiatan awak samo dek kini, awak waktu tu habih hari-hari di lapangan sajo. Oh, iyo, habih di lapangan, yo. Mungkin dek awak, namonyo awak seorang konten kreator tu, nah, jadi bapikia jo awak di ma awak bisa mancari ide-ide terbaru, iyo, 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 supayo bisa manghibur urang waktu main, ah. Itu sajo. Intinyo nak Pak Jorong. Awak dengan menghibur orang, orang pun senang, awak dapek pahalo, urang ko dapek bisa mahilangan stres. Ha, kan itu tibo dah. Pahalo, Cang. Ha. Dia pahalo, ya, kan? Indak, urang tu senang, dia dapek pitih, ya, ka jalan. Ah, itu tu salah satu lah, guys. Awak ndak usah babuat. Iyo, itu tu salah satu tu. Ado sudah namanya. Iyo. Ndak, inyo tu mengalir. Iyo. Seperti minyak tadi. Ha, ah, jadi mana nonton, tolong like, subscribe. Ah, tu bagikan ciek deh. Ah, oke lah, guys. Mungkin itulah saketek malam kini ko saketek banyaknyo tentang perjalanan Pak Jorong, tentang kisah hidup Pak Jorong, samo tentang Tentang Pak Jorong. Iyo, lakek baa kok sampai lakek namo Pak Jorong. Oke, guys. Mungkin sampai situlah bincang-bincang malam ka tahun baru. Ah, itu. Ah, tu, guys, guys, kalau ado nak duduak-duduak siko, awak siko deh, dakek SMA 2. Iyo. Ah, iyo. Berang, berang lah. Iyo, tu. Tu apo cok kini kami? Ayam Yuyan Coffee dan Roastery. Ah, iyo. Kalau Ayam Yuyan Coffee ko tampek nongki-nongki kalau kecek urang kini, guys. Ya. Yo. Tampek minum-minum kopi. Ha. Ado ayam geprek, ado tampek makanan lah gitu ah, tampek makanan, tampek ngopi gitu ah. Ma yang raso-raso ndak bisa duduak kamari, bisa yo dipasan ayam Yuyan koko di IG. Via telepon. Ayo, bisa, via telepon, telepon. Di IG bisa nak main ah. Oke. Kalau seandainyo ma nan lai ado di pusat kota, yo ado lah pakai kayu-kayu tu urang. Ah, iyo. Ado. Pakai kereta angin ni nak. Kereta, ya. Pakai apo tu? Kopi tundo, kopi kayu ah. Iyo, pakai kayu. Pakai kopi kayu. Ah, iyolah, lah ado baragak pakai itu kini tu nah. Ya. Dek zaman makin canggih nah, di ndak paniang, ndak sagalo paniang lah. Ya. Ndak manjujuang lah mulai dulu, maleh nak. Kok dulu manjujuang. Ya, manjujuang. Kalau seandainyo guys maleh untuak kalua, tingga telepon se, guys. Ya, betul. Biar nomor HP-nyo di bawah. Ayo. Biar nomor HP. Cari se di IG tu ado nomor HP tu, guys. Ya. Ah, guys. Ah, tapi lampirkanlah nomor HP di bawah ko. Ayo, di siko. Siko, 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 siko. Meng, kopi, Meng. Iya, antang ka situ ah. Oke, guys. Ah, sungguh. Kalau untuk wilayah kota, free ongkir. Free ongkir. Ah, yo, untuk sekitar kota Solok, free ongkir. Free ongkir. Gratis kecek urang. Yo, free. Yo. Iyo. Free. Rago lai nak mamahan, alo, lai nak kanai daguak lo, preman, duduak siko. Iyo, iyo. Ah, oke lah, guys, mungkin sanggo itu se, guys, podcast kito malam kini ko. Ah, kito tunggu untuk selanjutnyo dengan bintang tamu yang lain lah gitu ah. Yo. Ah, mungkin tetap dengan bintang tamu komedi jo, ha, konten kreator komedi jo gitu. Oke, guys, cukuik sanggo itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.